warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini ada pekerjaan pergantian mesin pada jam Alexander. Ini video sebelum, setelah selesai akan saya buatkan lagi. Ini jam AC, kendalanya mesin IC-nya atau IC-nya rusak. Kalau IC-nya rusak otomatis dia diganti mesin. Kebetulan mesinnya ada. Ini proses pemesanan mesin sudah OTW alias sudah sampai di rumah. Ini AC Krono. Setelah selesai perakitan atau pembuatan pada mesinnya, saya akan buatkan lagi videonya. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita proses unboxing mesin Alexander Christie, dimana mesin baru sudah free as dan baterainya kebetulan baterai biasa. Jam AC ini proses unboxing sudah saya terima dan siap di tester dan siap digunakan. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel saya. Ini video sesudah pergantian mesin. Alhamdulillah